آله ذوي الكرامات وصحبه ذوي الخيرات والطاعات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا أولاد. Amma ba'du, sadhâjâ sè padâ molja, sadhâjâna para kèyaè, sadhâjâna para ustad, sadhâjâna para seppo, sadhâjâ para hadirin, para hadirat, wabil khusus sadhâjâ na' poto, keluarga, dzurriyyah dhâri kaduwâ'ân sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi bân angagungngaghi. Alhamdulillah, pojhi sokkor dâ' ka Ghustè Allah, dhân kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ ghi' èkasokanè èpastè kaangghuy bisa areng-sareng arokat nyalasè areng-sareng dâ' ka sadhâjâ almarhumin almarhumat sè èmakamaghi neng ka'dinto makbarah, anèka aropa'aghi nè'mat rajâ dhâri Ghustè Allah. Allah. Karna dhân kaulâ bân panjhennengngan kènto jhâ' sakènga tadâ' rokat dhân bellum tanto è dhâlem sataon tekka'a sakalèyan bisa nyalasè. Tapè berhubung bi' Allah èpastè kaangghuy bisa mabâdâ rokat dhân, maka saten-bhuntenna sataon sakalèyan, dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa nyalasè, alhamdulillah. Dhân kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ tanto ka'dinto mon èkèr-pèkkèr bân ènga'-kènga'è apa kèna ghunana mè' mabâdâ rokat. Kabbhi makam-makam, kabbhi rot-jorot nèka mè' èrokadhi. Dhimèn pernah bâdâ sèttong Habib asmana Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Ka'dinto sala sèttong wallina Allah è Yaman. Orèng Yaman ka'dinto ngaghungè kabiyasa'an padâ bân dhân kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi biyasa arokat rot-jorot, arokat makam-makam. Dhâddhi è dhâlem sataon sakalèyan, è Yaman nèka makam nè èaholè. Dhâddhi mon bâdâ aholan, è Yaman nèka ta' aholan è po'-compo', tapè aholan è makam orèng sè èaholè. Dhâddhi nyalasè areng-bhâreng. Iyâ, bhidhâna mon Yaman nèka adâ'-adâ'âr. Nah, neng Madhurâ alhamdulillah bâdâ adâ'âr ghi' nanya. Nah, nèka bhidhâna nèka. Karna urusan adâ'âr nèka kaulâ bân sampèyan ta' ngèndhâ Yaman, ngèndhâ Maroko. Dhâddhi è Maroko nèka orèng èaholè bâdâ dhâ'âr. Dhâddhi ta' bhidhâ. Napa ta' dhâ-padâ. Kabiyasa'anna umat Islam è naghârâ-naghârâ laèn nè ta' dhâ-padâ. Dhâddhi mon Yaman dhâ'-dhâ'ârân sampè' tahlilan pèttong arè nè dhâ'-dhâ'ârân, bahkan dhâ' tahlilan. Nah, karo kèng la èmaosaghi Qur'an, èmakama sanèka. Tapè è Maroko nèka bâdâ dhâ'ârân. Lah, bi' kaulâ bân sampèyan nyalasèna è Tèro, dhâ'ârân nèro Marokona. Alhamdulillah. Lah, dhâddhi bâdâ sèttong Habib, sè anyama Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas nèka èparèksanè bi' rèng-orèng. Anapa ka'dinto rèng-orèng mè' cè' sennengnga ngaholè makam-makam? Mè' cè' sennengnga arokat rot-jorot. Napa tojjhuwânna? Nah, akhèrra sareng Habib nèka èjellassaghi, orèng jiyâ bilâ arokat makam otabâ nyalasè dâ' ka makam-makam, maka orèng jiyâ bhâkal ngaollè ihdal khoslataini, sala sèttong dâri duwâ' parkara. Ponapa sè duwâ' nèka? Dhâbuna Habib Abu Bakar, sèttong maghfiratudz dzunub, dhusana bhâkal èsapora bi' Ghustè Allah. Anapa mè' èsapora dhusana bi' Ghustè Allah? Amarghâ Ghustè Kanjeng Nabi nèka adhâbu dâlem sèttong hadis, "Man zara aliman faka'annama zarani, wa man zarani faqad ghafarallahu dzunubahu." Sapa-sapa orèng entar dâ' ka orèng sè karaddhu ka Ghustè Allah, maka padâna bân sè entar acabis ka sèngko', orèng sè acabis ka sèngko' bi' Allah bhâkal èsapora dhusa-dhusana. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. La aziarah nèka, dhâbuna para ulama, ta' kadhuk è bâkto ghi' bâdâna omorra orèng sè alèm nèka. Orèng sè karaddhu ka Ghustè Allah nèka. Tapè sanaos sabâdâna ampon la sèdhâ, anèka padâ ènyamaè aziarah. Allah. Lah, maka kaulâ bân sampèyan bilâ nyalasè dâ' ka asta-asta, dâ' ka makam-makam, dâ' ka jhârât-jhârât, lebbi neng jhârât, neng makam ka'dinto. Bâdâ makamma orèng sè karaddhu ka Pangèran, sè ahli ibadah, dhimèn. Lah, maka kaulâ bân sampèyan nèka bhâkal ngaollè nèka. Saten-bhuntenna bhâkal ngaollè pangaporana dhusa dâri Ghustè Allah. Dhusana apa sè èsapora bi' Ghustè Allah? Ya, sebagaimana kaedah umum, nèka dhusa kènè'. Mon dhusa rajâ, anèka bi' Allah Ta'ala ta' èsapora kecuali ètobhâdhi kalabân tobhât sè khusus. Tapè makè dhusa kènè' sè èsapora, Allah nèng sè kènè' sè èsapora. Jhâ' la Allah, tan. Adâ' rèng tapakpak ka bâto rajâ. Orèng tapakpak nèka ka bâto nè' kènè'. Karna sè kadhâng dhusa sè nè' kènè' nèka sè èkaloppaè, bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' èmènta'aghi sapora ka Ghustè Allah. Lah, bhâjjhrâ ghi' bâdâ kagiatan akadhi ka'dinto, nyalasè areng-sareng, maka dhusa sè nè' kènè' nèka èsapora bi' Ghustè Allah, alhamdulillah. Sè nomer dua, dhâbuna Habib Abu Bakar, orèng jiyâ bhâkal ngaollè bân rèya sè palèng rajâ. Mon bisa èkollè bi' orèng jiyâ jhâ' ontongnga. Napa? Martabatu dzalikas sholih. Orèng jiyâ bhâkal ngaollè pangkat padâ bân orèng sè èsalasè'è. Dhâddhi, misalla ka'dinto bâdâ makamma kèbuwâ'ân, kèbuwâ'ân nèka mongghu ajunanèpon Allah termasuk orèng sè karaddhu, termasuk orèng sè semma', maka orèng sè nyalasè nèka mon bhâjjhrâ bhâkal ngaollè pangkat sè padâ. Coma parlo èkènga'è, sè èkamaksod ngaollè pangkat sè padâ nèka dâ' remma. Ècarèta'aghi sareng Al-Imam Al-Ghazali dâlem kètab Ihya, è bâkto Imam Ghazali nèka nerrangaghi hadis "Ala bidzikris sholihina tanzilur rahmah". Kènga'è dhâbuna Kanjeng Nabi, mon kakè acarèta carètana orèng soleh. Orèng sè bhâghus, orèng sè karaddhu ka Pangèran, èkacarèta, èkadhungèng bi' dhân kaulâ bân sampèyan, imma èkadhungèng sakanca'an, wa imma èkadhungèng dâ' ka na' poto, wa imma èkadhungèng dâ' ka tamoy, maka nèka bhâkal toron rahmat dâri Ghustè Allah. Lah, sè èkamaksod toron rahmat dâri Ghustè Allah nèka dâ' remma dhâbuna Imam Ghazali, bhâkal ombâr rasa senneng è dâlem atè dâ' ka orèng soleh ka'iyâ. Dhâddhi, misalla kaulâ bân panjhennengngan acarèta ju'-bhuju', na' poto kaulâ bân sampèyan ècarèta'aghi mon bhuju' ano rocong, mon bhuju' ano rocong, mon kè ano rocong, mon kè ano rocong, mon kèbuwâ'ân rocong, mon kè ano rocong, mon embana kakè cong, mon juju'en kakè cong. Èkacarèta sanèka. Maka è dâlem atèna na'-kana' sè mèreng dâ' ka carèta nèka bhâkal ombâr rasa senneng dâ' ka orèng-orèng sè bhâghus. Karna ombâr rasa senneng, maka bhâkal ombâr pangaterro nèndhâ'â dâ' kalakowanna orèng-orèng sè bhâghus, saèngghâ na'-kana' nèka bhâkal dhâddhi orèng bhâghus jhughân, maka budiyân bhâkal èkapolong bi' rèng-orèng bhâghus è sowarghâna Ghustè Allah. Mangkana èdhâbuwâghi dâlem hadis laèn, riwayat laèn, "Man zara aliman faka'annama zarani, wa man zarani kana ma'i fil jannah." Sapa-sapa orèng entar aziarah, nyabis, otabâ mon apangghi bân orèng alim, lha nèka padâna bân sè entar ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi. Orèng mon entaran ka engko', maka orèng jiyâ èkapolong bi' engko' paghi' neng sowarghâ. Bânnè polana pan entar pastè maso' sowarghâ, bânnè dâ' nèka maksodda. Tapè mon nolè nèngalè dâ' ka orèng bhâghus, nolè along-polong bân orèng bhâghus, orèng nèka bhâkal terro nèrowa dâ' ka kabhâghusân, kabhâghusân. Lah, karena terro nèrowa, akhèrra din-budina nèro ongghu, ya nèro ongghu, dhâddhi orèng bhâghus ongghu, ya maka apolong bân Kanjeng Nabi è sowarghâna Ghustè Allah. Mangkana mon andi' na'-kana' ghi' kana', ghi' kènè', dhâ' nèka ka'dissa', mon bâdâ orèng soleh, bâdâ orèng saè, paèntar, pangatèla', malè andi' pangaterro, terro padâ'â bân orèng soleh. Mangkana torè, kaulâ bân sampèyan ka'dinto mon acarèta bhuju' nèka, paghenna' carètana. Nah, paghenna' sè èkodâ' remma, sapanèka. Orèng Madhurâ nèka mon acarèta bhuju', anèka sè èkacarèta nèka kakaramatanna. Sè èkacarèta nèka kapèlakanna, mon ca'na rèng Jhâbâ kajhunilanna. Dhâddhi padâna ghellâ', kènto Ka' Salimin acarèta ka dhân kaulâ, kèbuwâ'ân nèka andi' kakaramatan, mon bâdâ bâ'â, koca'na bisa lèbât, bâ'â nèka ghânto'ot. Nah, kan tadi ya. Lah nèka ta' kalèro, èkacarèta sopajâ kaulâ bân sampèyan, na' poto kaulâ bân sampèyan andi' kakaguman lebur dâ' ka orèng-orèng sè karaddhu ka Ghustè Allah. Tapè kadhu paghenna'. Napa sè èpaghenna' maksodda? Torè bi' dhân kaulâ bân sampèyan sarè. Orèng soleh sè karaddhu ka Ghustè Allah nèka kan ta' kèra moro pas andi' kakaramadan nga' ka'iyâ. Ta' kèra moro pas bi' Allah èparèngè kapèlagan nga' ka'iyâ. Pastè bâdâ sabâb. Napa sabâb? Ya, orèng nèka pastèna ahli ibadah. Andi' ibadah napa sè karaddhu ka Ghustè Allah? Nèka bi' kaulâ bân sampèyan sè kadhu sarè. Mangkana èdhâbuwâghi sareng para ulama, "Man nadhara nihayatar rijal tazandaqa, wa man nadhara bidayatahum tahaqqaqa." Orèng nèka mon karo nèngalè dâ' ka suksessa orèng-orèng wali, kakaramatanna orèng-orèng wali sè ètèngalè malolo, nèka tazandaqa, bisa dhâddhi orèng kafir zindik. Naudzubillah. Anapa mè' bisa kafir zindik? Sapanèka. Conto tangghâ, kaulâ bân sampèyan mèreng carèta bâdâ bhuju' nèka bisa ngabbher. Bâdâ bhuju' bisa ajhâlân è attas aèng. Akhèrra, sè èkaterro ngabbher bân ajhâlân è attas aèng. Ta' èbahas, bhuju' bisa ngabbher, bisa ajhâlân è attas aèng nè, marghâna napa lambâ'? Otabâ andi' tarakat napa lambâ'? Andi' ibadah napa lambâ' sè èngghâ karaddhu ka Ghustè Allah? Pas bi' Allah èparèngè kakaramadan nèka. Lamon orèng nèka nyarè, lebbi pas onèng, ternyata bhuju' nèka bisa ngabbher, bisa ajhâlân è attas aèng, polana mon jhâ' ta' bhâjâng, dâri kol 2 la tangè rit-wiridan. Ta' asarèn sampè' sobbhu, misalla. Ternyata emba nèka bi' Ghustè Allah èparèngè mandhi pangocap, du'ana lekkas èkabbhul, polana jhâ' sennengnga dâ' ka tatangghâ jhâ' pèlagghâ. Misalla, jhâ' leburrâ atatolong. Lamon nèkana bi' kaulâ bân sampèyan sè ètèro, nèkana bi' kaulâ bân sampèyan sè èkacarèta dâ' ka na' poto, maka dhâbuna ulama, tahaqqaqa, orèng nèka bhâkal ongghu-ongghu ngaollè dârâjhât padâ bân sè èkacarèta. Karna sè ètèndhât nèka usahana. Conto lè ghâmpang saos. Kaulâ bân sampèyan mon nèngalè orèng alako, sukses, soghi, pas sè èjhelling karo soghina. Pan la soghi sè èjhelling. Sè èjhelling nè pan la soghi. Iyâ ta' kèra soghi kaulâ bân sampèyan. Mon sè èjhelling karo pan soghi, orèng nèka ternyata mobil-mobilan ka bârâ' ka tèmor, ka' kassa, ka' kassa, ka' kassa, ajuwâlân ka' kassa, ka' kassa. Ta' kèra soghi kaulâ bân sampèyan, mon sè èjhelling nèka. Tapè bilâ bi' kaulâ bân sampèyan èjhelling lambâ' ghi' lo' soghina, aro dâremma sè alako. Apa sè èlakonè? Apa sè èlong-polong? Dâremma usahana? Lha nèka pas ètèro bi' kaulâ bân sampèyan, usahana nè ètèro. Maka insyaallah kaulâ bân sampèyan bhâkal dhâddhi orèng soghi padâ bân orèng ka'iyâ. Lha padâ dâlem makna apa saos nga' nèka? Terro alèma misalla. Sè èjhellingngaghi orèng pan la alèm. Ta' èjhelling sè terro alèma jhâ' nèka bung ta' tèdung ghâ' ennem samalem è dâlem mokka' kètab, è dâlem ajhâr bân laèn samacem. Ya adâ', karo kèng tao, ta' kèra to alèm orèng nèka. Tapè mon ètèro carana saèngghâ bisa alèm, maka orèng nèka bhâkal ongghu-ongghu dhâddhi orèng alèm. Tapè saten-bhuntenna, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, misalla, ghi' lo' bisa nèro dâ' ka bângaseppo-bângaseppo ka'dinto, dâ' ka orèng-orèng sè karaddhu ka Ghustè Allah, saten-bhuntenna tettep bâdâ sambhunganna kalabân cara cangghellâ' sebbhut nyamana, kalabân cara carèta'aghi, kalabân cara misalla nyalasè dâ' makemma, nèka pastè sakonè' bânnya' dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa nèro dâ' ka kalakowanna. Sè rowet, mon ta' enga' sakalè dâ' ka kissa. Dâ' ka orèng sè bhâghus, ta' enga' sakalè. Dâ' ka bângatowa sè ahli ibadah nèka kaulâ bân sampèyan ta' onèng sakalè dâ' ka. Lha, ro ta' kèra nèro dâ' ka nèka. Jhâ' ta' enga' dâ' ka nèro dâ' remma kan dâ' nèka. Jhâ' ta' èghâi but-sebbhutan dâ' ka. Tapè bilâ èghâi but-sebbhutan, èghâi ngèng-kadhungèng, lha nèka sakonè' bânnya', anèka kaulâ bân sampèyan bisa nèro, na' poto kaulâ bân sampèyan ka'dinto bisa nèro, moghâ-moghâ, amin, Allahumma amin. Mèlana dhân kaulâ bân panjhennengngan torè, è dhâlem nyalasè dâ' ka kobhurân ka'dinto, anèka pastè ollè bhârâng sè saè nga' ghi' bhuru. Tapè bi' Ghustè Kanjeng Nabbhi nèka èkoyidi duwâ'. Napa koyidda? "Ma lam yu'dzihi wa lam yu'dzi musliman fi thariqihi." Orèng nyalasè ka kobhurân jiyâ bisa ollè sala sèttong dâri duwâ' kasaèyan ghellâ' ka'dissa'. Allah. Kor, è bâkto nyalasè ta' nyakè'è dâ' ka ahli kobhur, bân ta' nyakè'è dâ' ka orèng-orèng salama è parjhâlânan nojjhu dâ' ka kobhurân ka'iyâ. Artèna ta' dhân-bâdhânna ka orèng sè adâ' omor ta' dhân-bâdhân, ka orèng sè odi' jhughân ta' dhân-bâdhân. Dâremma carana ta' dhân-bâdhân? Bâdâ tatakramana. Mangkana orèng entar nyalasè nèka bâdâ tatakrama. Bâdâ adhâb-adhâb sè kodhu èlakonè. Pertama, orèng nèka mon entara nyalasè ka pandhâpa' ka kobhurân, sè jhâ' èsonnattaghina aolok salam. Karna Kanjeng Nabbhi mon entar nyalasè nèka jhughân aolok salam. Kanjeng Nabbhi aolok salamma dâ' pandhâ', "Assalamualaikum ya ahlad diyar, fa ni'ma uqbad dar." Dan nèka dâlem sèttong riwayat. Kaulâ bân sampèyan bisa ngangghuy olok salam, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Assalamualaikum ahli kobhur. Lah nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Èjâwâb. Bi' ahli kobhur nèka èjâwâb, "Waalaikumsalam," sanèka. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' mèreng. "Idz lau sami'u la so'iqu," dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Karna mon sampè' orèng jiyâ ngèdhing dâ' remma sowarana orèng bâdâ è lem kobhur, kasambhut kabbhi. Buru kabbhi. Osti aolok salam, "Assalamualaikum," ahli kobhur, èjâwâb dâri dâlem, "Waalaikumsalam," dâri. Kan buru kabbhi. Arè ponapa nèko? Kan nèka, mon jhâ' sakèng apa èjâwâb. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka, kèng ta' èpamèreng malè ta' kasambhut. Mangkana mon nè'-binè'an èsebbhuttaghi dâlem kètab, anèka ta' saè nyalasè ka kobhurân sè malemma. Mon nè'-binè'an, mon orèng lakè' lo' napa. Kèng mon orèng binè' nyalasè ka kobhurân jhâ' ta' bâjâ sè malemma, nèka ta' saè. Makro. Anapa mè' makro? Tako' nèngalè bhârâng-bhârâng sè ta' saè, maksodda sè tako'. Napa sè èkamaksod nèka? Iyâ, jhârângkong. Apa polè kan dhâddhi? Dhâddhi tako' ngatèla jhârângkong. Emang kobhurân nèka bâdâ jhârângkong. Mon maksodda jhârângkong nèka errohna rèng sè matè, tadâ'. Tapè mon sè èkamaksod jhârângkong nèka jin, bâdâ. Pola bhârâng nèka tadâ' nyabâna pastè èkaparnai bi' jin. Nah, nèka pastè nèka. Mangkana orèng matè nèka kan pastè èghârumbung. Bi' jin pastè èghârumbung orèng matè nèka. Nah, nèka lho. La rowa dhâggi' sè bi' orèng èkoca' jhârângkong. Nah, nèka lho. Iyâ, bânnè adâ' hubunganna bân rèng sè matè nèka, oke? Jin sè aghârumbung. Mangkana sampèyan mon ngèdhing carèta, nah, napa sè ngosong wajib? Katèl, deh. Udah katèl atak-lotak, deh, iyâ, lo. Ongghuwân Bisa dak-lodak ongghu, lagi bânnè kèng carèta pè-apèn. Coma bânnè jhârângkongnga rèng sè matè. Aro jin, jin sè ngennengngè katèl. Coma sampèyan jhâ' ko'-tako' ongghu ka jin. Jin nèka ta' kèra la nyala. Anapa mè' ta' kèra la nyala? Karna è dhâlem Al-Qur'an ècarèta'aghi, jin nèka bi' Nabbhi Sulaiman èpatadâ'â lambâ'. Bi' Nabbhi Sulaiman nè èpatè'ana kabbhi jin nèka. Polana la nyala ka manossa. Nabbhi Sulaiman nè kan rajâ. Bânnè karo rajâna orèng se-Indonesia, rajâna orèng saalam dhunnya, baik alamma manossa maupun alamma jin. Èkowasaè kabbhi bi' Nabbhi Sulaiman. Maka bi' Nabbhi Sulaiman, jin nèka èpatè'ana kabbhi, polana la nyala ka manossa. Lah, karna bi' Nabbhi Sulaiman èpatè'ana, jin nèka asapora ka Nabbhi Sulaiman. Bi' Nabbhi Sulaiman pas èkoca' ka jin nèka è dhâlem Al-Qur'an, "Iyâ, kakè bi' engko' ètorodhâ odi', kor kakè jhâ' mapaddhâng ka manossa, jhâ' la nyala ka manossa." Bi' Nabbhi Sulaiman èpasanèka. Mangkana ècarèta'aghi è dhâlem sèttong kètab, mon jin nèka paddhâng ka manossa, otabâ jin nèka la nyala ka manossa, bi' Ghustè Allah langsung èobâ, èghudhuk dhâddhi ta' ponapa. Conto misalla, bâdâ jin pas aropa olar mapaddhâng ka manossa, maka bi' Ghustè Allah nèka pas èghudhuk, jin nè ta' bisa aobâ polè, langsung dhâddhi olar, wasa. Mangkana bâdâ olar jin. Mangkana mon ngatèla olar maso' ka roma, kan bi' Ghustè Kanjeng Nabi soro jhâ' langsung patè'èn, soro adhânin ghâllun, mon buru jhâ' ghi' peddhâk. Aro berarti olar jin. Jin sè dhâddhi olar ta' bisa aobâ polè. Tapè mon èadhânin ta' buru, justru nanca sampèyan sè buru. Sampèyan dhâddhi sampèyan sè buru ngala' perrèng, pas patè'è, karna aro berarti olar ongghuwân. Ta' mempan adhân rowa ghânèka. Dhâddhi jin nèka nèka. Dhâddhi bi' Nabbhi Sulaiman èghudhuk mon sampè' la nyala ka manossa, sampè' ko'-nako'è ka manossa, paddhâng ka manossa, maka èobâ dhâddhi bhârâng nèka ta' kèra aobâ polè. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, è dhâlem sèttong hadis, ghulâ bân sampèyan, mon misalla ajhâlânan otabâ neng-enneng, bâdâ jin aganggu. Jhârângkong nyangghellâ ghi' la ghâmpang ka rèng Madhurâ. Kèng bânnè nèka bânnè errohna rèng matè ghi. Dhâddhi bâdâ jhârângkong, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, soro pakènga'. Dâremma pakènga', jhâ' la nyala. Kènga'è jhânjhina ka Nabbhi Sulaiman, sè ta' la nyala'a ka manossa, sè ta' mapaddhângnga ka manossa. Bi' Kanjeng Nabi soro masanèka. Sènga', jhâ' la nyala, kènga'è, kakè la ajhânjhi ka Nabbhi Sulaiman, ta' la nyala'a, ta' mapaddhângnga ka manossa. La jin nè buru, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi bilâ èpakènga' nga' nèka. Sabâb dhâggi' nèka, tako' langsung enga', iyâ, iyâ, dhâggi' mon pakèng bi' Allah, ya, Nur, ya, palangan. La sanèka. Kita mah jhâ' ngal-bângal ka jin, wara mon satèya. Jhâ' ngal-bângal. Iyâ, nongko jin, sanèka. Nah, dhâddhi jhâ' tantangan, tapè èngghi ghulâ bân sampèyan ta' osa ko'-tako'. Pon, la ta' kèra jin nèka mabahaya ka manossa. Terros mè' padâ lambâ' èngghi sè orèng matè bi' jin. Aro sabhendherra bânnè matè bi' jin. Tapè dârina tako' kapan ngatèla' jin, buru tepakpak, pas matè. Dhâddhi nèka bisa sè bânnya'. Dhâddhi ta' buru teppa' ka kaju, akhèrra pas matè. Otabâ jantungan, akhèrra pas matè. Mon jin dhibi' ta' bisa. Jhâ' nèka la kadhung ajhânjhi ka Nabbhi Sulaiman untuk ta' bisa la nyala dâ' ka manossa. Pon. Sè nomer dua, sabâdâna aolok salam secara umum dhâbuna ulama, orèng nyellasè ka kobhurân nèka, nyellasèya ka sèra. Kan kobhurân nèka kadhâng bânnya' lagi. Lha nyellasèya ka sèra, nyellasèya ka emma', nyellasèya ka embu'. Lha entar è kobhurânna emma', entar è kobhurânna embu', pas aolok salam ka emma' bân ka embu'. "Assalamualaikum ya abi." "Assalamualaikum ya ummi." Mon Arab. "Assalamualaikum, Pak." "Assalamualaikum, Mak." "Assalamualaikum, Bu." Sanèka. "Inna insyaallahu bikum lahiqun. Engko' ghu-lagghu bhâkal nyosol kèya kakè kabbhi. Lantar, dâ' ka sèra sè èslasèna, pas aolok salam secara khusus. Pola nyalasèya dâ' ka ju'-bhuju' padâ. Dhâddhi dâri lowar pan sedheng dâpa', "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Pas ajhâlân entar ka bhuju' nèka, "Assalamualaikum ya bhuju', assalamualaikum ya kèyaè." Lah nèka tatakramana orèng aolok salam bilâ nyalasè. Allah. Kènga'è, Allah. Dhâbuna ulama, bânnè pessen bi' Kanjeng Nabi, è bâkto nyalasè entara dâ' ka kobhurân sè ètojjhu, kènga'è è dâlem ajhâlân, jhâ' sampè' alèngkaè kobhurân. Karna orèng matè nèka padâ bân orèng odi'. Napa sè nyakè'è ka orèng odi', padâ nyakè'è ka orèng matè. Kaulâ bân sampèyan dung-tèdungan, pas ro-moro bâdâ na'-kana' alèngka è attassa cèthak. Nah, kan pegghel, kan? Cermet. Ya padâ, rèng matè nèka jhughân sapanèka. Bilâ èlèngkaè kobhurrâ, pas lebbi sèrana sè èlèngkaè, ya nèka padâ pegghel. Oh, pakè ngèduwâ'aghi bârâ pellèr, bârâ sè cem-macem. Nah, kan sanèka. Nah, mangkana, kènga'è tetep jâgâ sopan santun. Nèka tatakrama è bâkto nyalasè jhâ' alèngka. Mon dâ' remma mon jhâ' bânnya'an kobhurân, ma' ro' kotang, kan teggor ta' nemmo jhâlân biyasana. Karna la jhâ' bânnya'an. La mungkin la jhâ' bânnya'an dhâbuna ulama, ta' nemmo jhâlân polè, alèngka ta' napa, tapè usaha alèngka è sokona. Napa ca'na rèng Madhurâ? Èonjhur. Nah, èonjhur. Nah, dhâddhi alèngka èonjhurrâ amit, dâ' ka orèng sè bâdâ neng kobhurân nèka. Nah, nèka sopajâ kaulâ bân sampèyan ta' dhân bâdâ. Pas sè nomer duwâ', sè nomer tello', è bâkto nyalasè nèka, kaulâ bân sampèyan èsonnattaghi kaangghuy os-maosan. Napa sè èmaos? Kanjeng Nabi nèka sè èmaos anabârna. Kadhâng Kanjeng Nabi nèka karo kèng adhâbu sanèka, "Fa ni'ma uqbaddar." Pas kalèma Kanjeng Nabi. La ta' os-maosan bânnya'. Tapè sèttong bâkto Kanjeng Nabi jhughân maos samolanjhâng. Sè èmaos bi' Kanjeng Nabi nèka Qulhu tello kalè, terros Qul a'udzu birabbil falaq sakalèyan, Qul a'udzu birabbin nas sakalèyan, Fatihah sakalèyan, pas ayat kursi, marè kènto Rasulullah pas ghubâr. Nah, dhâddhi sampèyan, iyâ nga' Yasin ghi sakèng, kèng ta' cè' urut lah mon Yasin, mon orèng maca tahlil, kok nga' tahlil, mon orèng maca tahlil ghi kan marèna Fatihah, ghi' maca surat Al-Baqarah, Alif Lam Mim. Nah, co'-konco' baru pas ayat kursi. Lah, Kanjeng Nabi nè dalam riwayat dari Fatihah nèka langsung ka ayat kursi. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan tinggal, napa nyamana, ajhelling kabâdâ'ân. Mon nyalasè kèrana andi' bâkto abit, ya baca paghenna'. Yasin, marè Yasin, maca tahlil, paghenna' sampè' marè. Tapè misalla abâk kabhuru, ya baca nèka lekka. Qulhu tello kalè, Qul a'udzu birabbil falaq sakalèyan, Qul a'udzu birabbin nas sakalèyan, Fatihah, ayat kursi, la ta' usa la ilaha illallah, boleh, boleh man. Lah, misalla kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' kabhuruna, artèna kèng lèbât ambuwâ sakejjhâ' kèna. Nyalasè nèka mompong dâpa', mompong lèbât. Ya toron, maca Fatihah, pas adu'a sakejjhâ' langsung lèman. Ta' masalah. Dhâddhi, bi' syarè'at Islam, enten ta' wah èkaduwâghi ngatamaghi Qur'an, misalnya. Tohan nyalasè enten. Tapè nyellingaghi bâkto bân kabâdâ'ân. Lah, è bâkto maos nèka dhâbuna ulama, sè langkong saè neng-enneng dâri tèmorra. Nah, ya, mon bânnè tèmor bahasana, tapè ngadhep ka kiblat. Nah, mon neng kènto dâri tèmor, tèmorra. Dhâddhi neng-enneng dâri tèmorra, è dâlem kabâdâ'ân toju' nèka sè langkong saè. Tapè mon ta' memungkinkan, ta' memungkinkan sè kodhu remma, mon ju'-toju', pas toju' ka cèthagghâ kobhurân sè seddhi'eng. Nah, kan cangkem la mon kobhurânna bânnya', anèka, mon pas ju'-toju' neng-enneng dâri tèmorra, justru pas toju' ka cèthagghâ kobhurân sè è tèmorra. Lah, makè ya ju'-toju', jeng-manjeng. Karna pessenna Kanjeng Nabi polè, sènga' jhâ' katoju'i kobhurân, èpessen nèka bi' Rasulullah. Padâ èncang ghellâ', karna rèng kobhurân nèka padâ cermet napa sè èkacermet bi' orèng odi'. Rèng dung-tèdungan ghi sampèyan lè katèdhi cèthak kan dârma. Kan cermet pastèna nèka, dâ' nèka lho. Lha, apa padâ bân nèka? Dhâddhi kobhurân nèka jhâ' katoju'i. Mangkana mon bâdâ rokat nyaè sambi rèk-lèrèkan, tako' pas toju' ka kobhurân. Nah, sanèka, tako' pas teppa' ka dia. Nèka è budi kaulâ bâdâ kèng enten ta' teppa' kan sanèka. Sambi rèk-lèrèkan sanèka, tako' teppa' ka kobhurân. Lah, terros marè nèka dâ' remma pon, abâduwâ misal aduwâ, lah marè nèka dhâbuna ulama tor-mator. Nah, mènta du'aaghi. Lah, bhidhâ bân ghellâ'. Mon ghellâ' kaulâ bân sampèyan aduwâ ka Ghustè Allah ngadhep kiblat, è bâkto tor-mator nèka abâli. Neng-enneng kadhi bârâ'ânna. Anapa? Karna mayyit nèka kan sè èkobhur adhep ka kiblat. Dhâddhi mowana ngadhep ka kiblat. Maka kaulâ bân sampèyan mon tor-matora dâ' ka orèng sè èsalasè'è nèka, ngallè kadhi bârâ'ânna mator. Dhâddhi kan padâna kaulâ bân sampèyan tor-matora ka rèng seppo, masa makè ngator dhi-budhina kan dâ' nèka? Kan pastèna ngadhep è adâ'na rèng seppo ketika tor-mator. Ya padâ bân rèng kobhurân nèka dhâbuna ulama. Dhâddhi mator nèka ngadhep kadhi bârâ'ânna. Nah, ngadhep ka mowana. Nah, dhâddhi ngadhep ka mowana pas tor-mator. Du'aaghi, Ma'. Engko' bân na' potona kakè mandhâr dhâddhiyâ orèng salamet. Du'aaghi ka Ghustè Allah, mandhâr engko' bân na' poto rèya èpabhâjhrâ. Ya' kompoyya kakè rè abinèya, ya' kompoyya kakè rè alakèya, ya' kompoyya kakè mangkadhâ ka Jhâbâ, alakowa, du'aaghi mandhâr salameddhâ, mandhâr ollèya rajhekkè sè barokah, mandhâr èjâgâ'â bhâjângnga, mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè salamet. Lah, sanèka. Mungkin cong bânnè kèyaè ma' dhân kaulâ, ghu onèng aduwâ, ta' ghi' odi' èngtè. Mon nèka la matè, bhunten, nèka la bisa aduwâ ka Ghustè Allah, bân du'ana mustajab. Anapa mè' mustajab? Karna orèng sè tadâ' omor nèka la marè dâri urusan dhunnya. Kan la marè nèka. È dâlem atèna la tadâ' dhunnya sama sakalè la nèngan orèng matè. Mangkana dhâbuna ulama, "Ishab man yanhaduka qauluhu wa yudzakkiruka ilallahi fi'luh." Èntarèn orèng sè bisa makènga' kakè ka Allah, sè bisa masemangat kakè ibadah. "Fa illam tajidhu fil ahya, fabhashu fil amwat." Mon sampèyan ta' nemmo orèng nga' nèka sè ghi' bâdâ omor, sè ghi' odi', sarè orèng sè la matè. Anapa mon orèng la matè nèka, la marè nèka urusan dhunnyana, la pastè mustajab du'ana ka Ghustè Allah. Ca'èpon orèng matè ta' bisa adu'a. Iyâ, mon untuk abâ' dhibi', abâ' dhibi'. Tapè mon adu'aaghi orèng sè odi', rèng matè nèka kabbhul du'ana. Lah, kèng mon mènta untuk abâ' dhibi' bi' Allah ta' kèra èparèngè. Kèng mènta mon untuk na' potona, untuk orèng sè ghi' odi', orèng matè nèka bi' Ghustè Allah pastè èkabbhul du'ana. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon enga' ka bângatowa bâ' lambâ' engka' dhisa, bilâ kaulâ bân sampèyan andi' hajat, pastè sè èpessen, nyalasè ghâllu ka kobhurna embana, jhâ' langsung mangkat. Nah, kan, sanèka. Entar ka anu ghâllu, sanèka. Andi' hajat rajâ, entar ka bhuju' anu, entar ka bhuju' anu, kan, sanèka. Ya, enga' soro nyalasè, soro nyalasè. Andi' masalah, soro entar. Mon bâdâ orèng ghâllu saporana. Andi' marghâ, acara bân orèng, soro nyalasè ka bhuju' Bâto Ampar. Kan, sanèka biyasana. Nah, iyâ, mon pessen rèng bâ' lambâ', mon andi' marghâ bân orèng, soro nyalasè ka bhuju' Bâto Ampar. Dâpa' ka bhuju' Bâto Ampar, pas mènta mandhâr mennang sè acara dhân bulâ, wa. Yâ, ta' kèra mennang, sè pas matè'na orèng nèka berarti. Lah, mènta dârâ, mandhâr salamet, salamet. Sè èkoca' salamet, sè acara bhurung. Dhâ' nèka sè èkoca' salamet nèka akhèrra dhâggi' akor polè, damai polè, ta' atokaran. Nga' nèka, dhâ' nèka sè èkamaksod ollè barokana. Dhâddhi, bu lambâ', bhuju' Bâto Ampar kan terkenal nga' nèka. Terkenal mon bâdâ orèng andi' marghâ, atawassul ka bhuju' Bâto Ampar. Nah, dhâddhi, Lah nèka tojjhuna nèka, dhâddhi Bhuju' Bâto Ampar ghi èpanyo'on ka Ghustè Allah sopajâ orèng nèka èberri'i lemmes atèna, mosona èberri'i lemmes atèna. Akhèrra ta' atokara. Lah bhuju' nèka mon akantha bhuju' lakar bâdâ spesialis-spesialis. Dhâddhi bâdâ bhuju' nèka sè ghulâ-ghulâ sampèyan nyalasè, mon terro lekkas marè marghâ, papar. Mon terro èkawarisè ollè èlmo manfaat barokah, nèka sè terkenal Syaikhona Kholil. Mangkana dâri Bâjâbâ trè-santrè nèka biyasana mon la lulus sè asakola sareng kèyaè Jhâbâ bisa èpakon tawassul dâ' Syaikhona Kholil, bahkan èpakon nyalasè dâ' ka Syaikhona Kholil Bhângkalan. Lah mon terro èkawarisè tekka hajat, misalla, otabâ na' potona saè, Rato Èbhu, Bhuju' Aros Bâjâ. Nah, nèka sè èkennal. Mon terro lekkas hajji, lah nèka bâdâ bhuju' è Ghunong Ghighir. Bânnè Ghegger, Ghighir, è Bligghâ ka'dinto, bâdâ Bligghâ, bâdâ bhuju' pèngghir embong, nyamana Bhuju' Talkhis. Pas è nga'-tengnga'anna Ghunong Ghighir, partellon Ghighir nèka ka lao', pas è partellon nèka bâdâ bhuju' nyamana Bhuju' Talkhis. Nèka masyhur, orèng mon terro lekkas hajji, terro lekkas bisa umroh, atau wassul è bisa, nèka èkalekkas dhuli bisa hajji, bisa umroh. Napa sè èbâca? Lah bhuju' nèka bâdâ kan kasokananna kèya. Dhâddhi ta' dhâ-padâ. Bhuju'-bhuju' nèka kan kasokananna ta' dhâ-padâ. Bâdâ bhuju' nèka kan kasokananna kulhu. Enga' Syaikhona Kholil nèka kulhu. Dâri kèyaè mon nyalasè ka Syaikhona Kholil nèka terro ollè èlmo bân laèn samacemma, sè èmaos kulhu 1009 kalè. Nah, nèka riwayat dâri para kèyaè, dhâddhi 1009. Oh, 1009. Nah, nèka mon èlakonè sajhâm satengnga parkèraan. Nah, parkèraan nèka sajhâm satengnga. Lah, mon ka Bâto Ampar, napa? Ngatammaghi Qur'an. Mon ka Bâto Ampar, nèka sè kapra. Dhâddhi tawassulna kalabân ngatammaghi Qur'an. Lah, terros mon ka Bhuju' Aros Bâjâ, bhunten, mon ka Aros Bâjâ nèka nyalasè biyasa. Lah, mon dâ' ka Bhuju' Talkhis nèka, sahadât 14 kalè. Nah, nèka kan kasokananna sanèka. Dhâddhi, nah, bânnya' kan kasokananna. Dhâddhi, padâna kaulâ bân sampèyan entar dâ' ka sèttong kèyaè, misalla. Kèyaè nèka kan kasokananna napa? Ghedhâng. Pabi' sampèyan èbhâktaè ghedhâng. Kan bhunga, gitu. Karena kan kasokananna èbhâktaè. Maka padâ, karena bhuju' nèka kan kasokananna kulhu, misalla. Kaulâ bân sampèyan la abhâkta kulhu sè nyabis, lah, maka nèka jhâ' bhunga, jhâ' bhunga. Jadi tergantung kan kasokananna. Kemudian neng sèddi Ngampel nè nyamana makam Boto Putih, nah, makam Habib Syekh Boto Putih nèka kan kasokananna Yasin pa' kalè, Ayat Kursi 11 kalè. Nah, nèka kan kasokananna. Ca'èpon para kèyaè. Lah, mon Sunan Ampel, napa kan kasokananna? Fatihah 500 kalè, tanpa aobâ sèla. Nah, nèka kan kasokananna Sunan Ampel. Èkawaris napa? Èkawaris hajat rajâ nèka lekkas tekka. Dhâddhi mon andi' hajat rajâ sampèyan, alako la marè, usaha dhohir la marè, mè' ta' lem anu, ta' lem napa nyamana, ta' lem hasèl. Entar ka Sunan Ampel, maca Fatihah 500 kalè, ta' aobâ sèla, nèka èkawaris lekkas tekka hajat. Bâ' ongghu neng nèka ongghuwân. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna lillahi malaikatan ala qabril mu'minina taqdi hajatiz zairina." Ghustè Allah atugas malaèkat-malaèkat untuk ajâgâ kobhurânna orèng-orèng mukmin, dilebbi orèng-orèng soleh. Tugas mon bâdâ orèng nyalasè andi' hajat, hajhâddhâ bi' Ghustè Allah pakon tekkanè ka malaèkat nèka. Anu apa koca'na jâ malaèkat? Sè entar ka Sunan Ampel, andi' hajhât, jâ' rajâna ta' ghellem tekka ca'èpon Ghustè. Iyâ la tekkanè la. Dhâddhi nèka ca'na ghâmpang. Bi' Ghustè Allah nèka tugas nya' nèka la. Mangkana kaulâ bân sampèyan tadâ' salana, tadâ' kalèrona atawassul dâ' ka orèng-orèng sè ampon adhingghâl omor. Karna urusan tawassul nèka èpakon bi' Ghustè Allah. "Wabtaghu ilaihil wasilah." Iyâ, dhâng-paddhâng, nah, kaulâ bân sampèyan terro atemmowa bân bupati, ghu bisa mon ta' andi' orèng sè semma' ka bupati, kan sanèka. Padâ kaulâ bân sampèyan terro nyo'ona ka Ghustè Allah, anèka ta' ghâmpang èkabbhul bi' Allah mon tadâ' orèng sè semma' ka Ghustè Allah. Kèng ta' bisa adu'a dhibi', bisa. Kèng sè dâpa'a ampo abit. Nah, sè èkabbhula ampo abit, karna Allah nèka ngabbhul du'ana manossa, anèka napa ca'na Ghustè Allah, kadhâng bâktona iyâ samangkèn, kadhâng bâktona 20 taon aghi', napa ca'na Ghustè Allah, kèng pastè èkabbhul bi' Ghustè Allah. Padâna sampèyan entar ka bupati, misalla, dâpa' ka bupati, dâpa', èberri'i bi' bupati, koca' adântè' 2028 èkowa. Iyâ sanèka. Tapè mon lèbât orèng semma'an bupati, dâpa' ka bupati, tao engko' mènta tolong ka rèng semma'an. Dâremma èkowa, dâggu èkowa èberri'na. Sanèka. Lho, adhuwân ka iyâ, dâri ngene. Dâri kaulâ sampèyan mon nyo'on ka Ghustè Allah, secara langsung, èkabbhul bi' Allah, èberri' bi' Allah. Tapè budiyân, sanèka. Lah, mon mènta lèbât orèng semma'an Allah, maka èkabbhul dhuli-dhuliyân. Nah, nèka tojjhuna tawassul. Torè, dhân kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' nèka lakar la èpakon bi' Allah, èlampa'aghi bi' para sahabat bân para ulama salaf, maka jhâ' kasengka untuk atawassul. Lepas sè terakhir, palèman dâri nyalasè kèngaè ghellâ' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa lam yu'dzi musliman fi thariqihi." Sè lebbi utama molaè dâri nyalasè nè nyambi kasaèan aobâ dhâddhi lebbi saè. Dhâddhi dâri dâna bâdâna rokadhân nèka, jhâ' karo mentingngaghi rèng sè tadâ' omor malolo. Ka orèng sè odi' ayu padâ jâgâ. Lebbi pakèng pèlak arabât kobhurân, tapè rèng sè odi' pata'èna karèna. Tettep padâ kèya. Nah, nyambi molè artèna abâ' dhâddhi orèng sè lebbi bhâghus polè, sè lebbi pèlak polè, ka tarètan, ka bhâlâ, ka tatangghâ, torè lebbi semma' polè, lebbi bhâghus polè. Karna mon kaulâ bân sampèyan karo kèng bhâghus dâ' ka orèng sè adâ' omor, tapè ka orèng odi' justru amoso, nèka bânnè karo mapeggel ka sè odi', tapè mapeggel kèya ka sè matè. Sè matè padâ ceremmet ka kaulâ bân sampèyan, sè èsalasè'è padâ ceremmet. Cuma remma sè rèya. Anèng entar ka dâ' enna' to anu, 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 apa. Tapè poso-popo anu, anu, pakè ngèkem moso. Lha sanèka dhâddhi. Dan nèka sè lebbi penting. Dhâddhi molaina dâri nyalasè nyambi kasaèan, aobâ lebbi saè polè. Moghâ-moghâ kaulâ sampèyan dhâddhiyâ orèng sè lebbi saè polè, èpapolong paghi' è sowarghâna Allah. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa dhân kaulâ atorraghi, torè tutup kalabân pamaosan du'a. Al-Fatihah.